ngasi numidang pung taruk ka minit tara ka taruk phauba kalengi tara mathoi ni pale matungdi tara ni thoi ni palani ngasi tang kun ga tare tha mari lisingani kun ga taruk ing ni thokabana birasik oibara siful miyam da pawdam jari ahan da me srasi ful nakha thabana kok sahanba usittaba akalla thogi thabak ta mangjaba amadi hoya phaba yadaba numini yengnabana dum nungsibigani lecha pakhang yoina ningba ma pa charoi thoni polam le angouba sango Brisrasi ful anoba thorum natana teidi ngamnamak mai pakani poram sindokpa ngangbu sakpa akal athouda yenabada thoina haigani lecha pakhang yoina ningba thungba wagani thoni polam le angouba sango Mithuna sigiful nasak naran sakhut kani ningba mapa sagani nathak thongbagi poktak laurabadi akhanaba thabak su laina pangani matam mangalan isa pakhang yoina wakhal nungai jagani thoni polam lei angouba karkara sigiful haksang nungai ba watpa miwa lobuna wakhal tanaroi anam kanba pangthaba tawganu miyam loinarabadi sathina sakhut kani isa pakhang yoina mari di phari thoni polam lei higo mathang de lokho chaba singara sigifal laibok phagani ningbudumak panghauro afaba mingsat tanba poram sindoko matang sagani akala thogi thabak tadi tapthako lecha pakhang yoina ningba thungani thoni polam lei sini angangba kanyara sigiful ngasi sunai tom mangjin thana thau pangan maithiba budi yeithokpana phai haibasi kaurasi wa ngangdabana khwaidagi phagani lecha pakhang yoina matam hon kho thoni polam le yasangba higo tulara sigifal wakhal thokpa thabaki paw nungai jaba ojo ithak khuchau thana tanba yagani adubu miwa lorabadi nasana nai mangjagani lecha pakhang yoina mai pakshagani thoni polam lei higo brisura sigifal wakhal thokpa ningan nadabana mikok thongba ngamgodaba wanom thonom kanagani miyamga leinaba mari di phatte charang naganu lecha pakhang yoina ningba khajikti thungani thongni polam lei angouba che dhanura sigifal ningthina poram ya thoklabana natana thau pangdaba phagani imung manunggi wa taba kana jagani nakha thabana tathiba naral mayeng tabadi lei lecha pakhang yoina ngang sakpadi pakchagani thongni polam lei chini angangba makara sigiful nasak narandi hanagum chakhut kani adubu chatpham chu watloi akhangai gi wata naitom thorum amata mangoina na pangan lecha pakhang yoina laibok leite thongni polam lei higo kumbara sigiful loksing pudok pangangbani mingonda leikhiba sel thum thoujinba kanagani anoba thorum pangba yagani hurambanadi tathi lecha pakhang yoina ningjaba thungani thongni polam lei higo aroi boina lokhat chaba minara sigiful misang leirani khuchau thaba chingnaranu napal lamadi asaubadi hanagum losilu nasana nagi matengna thoina sakhut kadaba numini lecha pakhang yoina mai pakani thongni polam lei sini angangba thongni polam singasi isana ningjaba laida soidan baki katpiu mai soidana phangjagani mathang asida lojare mayamda pijaba ngasi oibara sifal khwai punam pu losilakpada rajan khum chamna amuka hana khurumjari